Tuntud Universum, kadunud maa on minu teine raamat. Kui esimeses rääkisin reklaamimaailma telgitagustest, siis seekord on tegemist juba puhtalt ilukirjandusega. Ehkki see termin ilukirjandus tundub mulle sellise lõbusa loo kohta natuke liiga pühalik. Lugu ise keskendub inimesele nimega Merf ja tema kolmesilmsele rohelisele tulnukast sõbrale, kelle nimeks on Sergio. Merf on endale pähe võtnud otsida üles planeet nimega Maa. Just seesama. Et Merfi ja Sergio tegevus toimub aga millalgi kaugemas tulevikus, siis on vahepealsed generatsioonid vahepeal Maa sootuks ära kaotanud. Sellest on järele ainult legend. Seda, et Maaga päriselt olemas võiks olla, seda usuvad ainult poolemeelsed. Varsti lisanduvad Merfi ja Sergio kosmoselaevale ka pahur torisev röster, kelle nimeks on Piilips, ja kaunis laevainsener Aurora. Raamatu tegevus toimub Tuntud Universumis, mis on tegelikult riik, mis koondab endas kogu seni avastatud universumit. Nagu arvata võib, ei suuda keegi nii tohutult suurt ja nii erinevaid eluvorme koondavat institutsiooni normaalselt hallata, nii et on täiesti selge, et juhtuma hakkab väga palju jaburat ja naljakat. Seda raamatut on mõnus lugeda puhkusel, võrkkiiges, rannas lesides, aga samamoodi ka lihtsalt peale väsitavat päeva kodus lõõgastudes. See on raamat, mis ei nõua erilist ajuragistamist, vaid mida on lihtsalt mõnus, lõbus ja lahe lugeda.